Salama' sitammu melambi' totemo lan Rehat edisi allo Senin tanggala' 26 bulan 6 taun 2023. Apa dolo jomai la tabasa sangtaan kadanNa Puang Matua lan mai Sura' Madatunna, melo kita massambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan melambi' totemo ma'kurre sumanga'kanni belanna mangkakan mianta' lan sangbongiomo tu mangka kilindu'i, iamotu kinii umpelayoan batang kaleki. Na totemo mipamillikkomokan sisola kale manaman, belanna iatu pa'tunduammi tontong bang kisa'ding lan mintu' allo katuoangki. Ben pole'omokan, o Puang, kamakuan sia kaparannuan la ungkarangi pengkarangan tu mangka mipapatuankan pantan simisa'ki lan allo iate. Passakkekan sola nasang, belanna la kibasa te kadammi lan mai Sura' Madatummi, iamo la mendadi peada' sia pa'pakilala lako kami sola nasang. Tarimamokanni, o Puang, belanna lan sanganNa Puang Yesu kimassambayang. Amin. Iatu la mendadi pa'basanta lan melambi' totemo, iamotu lan mai Galatia pasala' 5 aya' 16 sae lako aya' 26. Iamotu nakua, apa inde sia tu kadangku, la narendenkomi penaa lan la torro ke'de'mi manassa tae' mitarru'i tu pa'poraian pa'kalean. Belanna iatu pa'poraian pa'kalean sisala penaa, sia iatu pa'poraian penaa sisala pa'poraian pa'kalean, apa siuali sola duai, dikua, da mipogau'i tu apa mikamoraian. Apa ia ke narendenkomi penaa, manassa tae' naongannikomi sukaran aluk. Iatu mintu' penggauran kamaseroan pa'kalean payan bang, iamotu gau' sala, kamaruttakan, passulo bongi, kamenomban lako deata, pa'pangissanan, kasisallangan, kasigagan, pangimburuan, kamare'dekan, tuo misa' kasisalan mangulang leko', kamagallian, kamalangoan, ma'dadu tambuk, sia susinnato. Iatu mintu'nato kupokada dolomo lako kalemi, susitu mangka kupokadangkomi pirang bongi, kumua, iatu umpogau'i tu mintu'na apa susito, tae' nala umpomana' parentaNa Puang Matua. Apa iatu mai buanna penaa iamotu pa'kaboro', kamarampasan, pesuka' kalando, kamasokanan, kameloan, kamarurusan. Sorong inaa untaloi kale, tae' ia sukaran aluk umposalai tu susinnato. Apa iatu mintu' taunNa Kristus Yesu mangkamo unna'ta' tu kalena sola kamoraianna sia kamailuanna. Iake tuo bannang dioki' penaa melo, Ke sorongki' dukai tu kaleta narenden penaa. Da anta untuntun kamapangkaran tang kebattuan, anna pada kitamo sipakarede-rede sia sikabillan. Rampo indemoto tu pa'basanta, iatu la mendadi pa'nannunganta, tu la mendadi misa' pangalesuan kada, nakua, narenden penaa, dituntun oleh Roh. Iatu nenne' bang untobangangki' iamotu pa'poraian pa'kalean ba'tu nenne' dikua pa'poraian lino. Apa pole paraka ke inang tontong bangki' nataloi tu pa'poraian pa'kalean, manassa inang la tae' torena dipogau' tu kasalan. Iamoto anna dikua lan Kolose pasala' 3 aya' 5, iamotu nakua, pamatemi tu mintu' lesoan kale a'gan lino, iamotu pa'pangan buni, kamaruttakan, kamoraian pa'kalean, pa'poraian kadake, sia kabasisian tu samanna memala' lako deata. Napamata'tak Rasul Paulus lan pa'basanta kumua, mangkamoki' dila'bak ullendu'i kamateanna Puang Yesu, digente'moki' to mangka dipamaindan lan Puang Yesu. Ia dukamoto anna iatu kasipulungan to ma'patongan nenne' disa'bu' kombongan masallo'. Nasa'bu' simisa' Paulu tu tama bilanganna pa'poraian kale, iamotu gau' sala, kamaruttakan, passulo bongi, kamenomban lako deata, pa'pasisanan, kasisalangan, kasigagan, kapangimburuan, kamare'dekan, tuo misa' kasisalan, mangulang leko', kamagallian, kamalangoan, ma'dadu tambuk. Ayat 19 na 21, nasa'bu' duka tu pa'poraian penaa, pa'kaboro', kapa'rannuan, kamarampasan, pesuka' kalando, kamasokanan, kameloan, kamarurusan, sorong inang untaloi kale. Iatu pa'poraian kale anna pa'poraian penaa siwali ba'tu silekoran. Iatu pa'poraian pa'kalean manassa mebaa lako kasanggangan. Apa iatu pa'poraian penaa mebaa lako kamaseroan sia melendokan dio mai kasanggangan. Nenne' tu tau ke tilende'i tama kasalan, anna dipakilala, mebali nakua, tolinopiki', sia lanpiki' lino. Iate pebali susite, pada bangsiamo pa'poraian pa'kalean, belanna butung la moraiki' untongananni tu penggauran kadake dipogau'. Iamoto anna sipatu sorong tu katuoanta, narenden Penaa Masallo', da anna a'panniki' tu umpogau' apa kadake, sangadinna tontong la narenden lako kamaloloan sia kamarampasan situru' pa'poraianNa. Amin. Ta massambayang, ta massambayang. Kitole tukku sae dio oloMi, o Puang, belanna iatu mamaseMi tontong bang kisa'ding lan mintu' allo katuoangki. La'bi'raka lan melambi' totemo la kipatarru' iatu diona pengkarangan tu mangka Mibenkan simisa'-misa'ki, marannukanni, Mirondongkanni massola nasang, den upa' angki ma'din umpogau'i situru' lan pa'poraiamMi. Passakke tu mintu' taumMi, o Puang, tu mangkamo urrangi kada peada' te lan mai sura' madatumMi, iamotu la unturu' kadamMi sia la tontong lan tuo lan kamaloloan sia kamarampasan. Passakkemokanni tu melambi' totemo, Puang, belanna kisorong tama lisu pala'Mi mintu'na a'ganna katuoangki. Iamote tu passambayangki, umpotete sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bakki. Amin.